Үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно оһох иннигэр олорон эрэн бу бүгүн дьэ видео устарга сананным. Уот умайан чачыгырыыр, ол иһин чугас соҕус олоробун, хаҥа иҥэ улаханнык иһилиниин диэн. Оттон манна диэн эттэххэ элбэхтэ суруйааччыгыт хаҥата иһиллибэт диэн. Ону хайдах эрэ микрофон иҥин туһунан тэринэр туһунан дьэ бу видеолар устууга тэринэр туһунан куругумнан биһэ турабын. Боотурутаата Тааттаҕа сырыыбыт туһунан устуубун монтажтаабытым. Наһаа хайдах эрэ үлүһүйэн туран үрдээҕин сөбүлээбитим. Ити үлэни уопсайынан да киинэ диэн киһи сүрэҕэр-быарыгар дьайыыта, өйүгэр-санаатыгар киириитэ, кутугар-сүрүгэр эмиэ улаханы дьайыыта туох даҕаны мэлдьэҕэ суох. Хайдах киинэлэргэ киһи улаатар даҕаны ис туруга хайа эрэ өттө онно син биир батыһан барар. Олоро тоҕуонус сылларга кэлбит американскай киинэлэри көрөн улааттахтарына син биир ханан эрэ ол дьайыыта баар буолар. Урукку кэмҥэ улааппыт, сэбиэскэй киинэлэргэ улааппыт дьон син биир ол дьайыытын билэллэр. Эп, ити таах ханаабычча этэбин. Онтон буоллаҕына бу күннэргэ үс күннээх семинар ыыттыбыт. Ыыттыбыт диэн буоллаҕына улаатыттан сылдьар дьону кытта холбоон ыытааччы мин буоллаҕым. Онтон кэлбит дьону кытта холбуу, хайда группа кэлэр даҕаны, хайда бөлөх кэлэр даҕаны, ол оннук тыынарыллан, оннук дьарыктар буолаллар. Элбэх үчүгэй дьоҕус бөлөх кэлэн дьарыктанан барда. Бэйэм үлэлиир заллаахпын, ол туһунан былырыын этэн турабын, тутан үлэҕэ киллэрдибит диэн. Сөп уонна буоллаҕына бу күннэргэ түөрт күннээх сарсыардааҥҥы дьарыктары ыыта сылдьабын. Бу сарсыардааҥҥы дьарыктары мин бэйэм олус сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, киһи өйө-санаата улаханнык уһукта илигинэ аан бастаан этэ-сиинэ уһуктара үрдэ улахан суолталаах, киһи олоххо туруктаах, ситиһиилээх буоларыгар. Уонна оттон зарядка диэн бары истэн билэбит. Зарядка диэн ол аата киһи дьэ бу төлөпүөнү хэрээттиир курдук эмиэ ассырда хэрээттэнэр буоллаҕа диэн. Ассырда күн таххыытыгар бу хараҥаны кыайыы диэн кыһыҥҥы кэмҥэ уһуктуу өссө даҕаны устар кэммит өссө да хараҥа буолар. Онно кэлэн баран сыыйа-баайа хамсанан уһуктаан, онтон күн күөрэйиитэ дьэ киһи арыллан үлэтигэр барара наһаа үчүгэй. Мин көрөрбөр дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх туһалаах. Ситиһии туһунан этэн аһардым ити. Дьон ситиһиилээх буолар диэн ааспыкка эдэр дьоҥҥо диэн видео устубуппар хас да киһи ыйыппыт этэ ситиһии диэн тугуй диэн. Ситиһии диэн Бастаан арый ыраахтан саҕалыаххайын. Холку турук туһунан кэпсиибин дьоҥҥо. Ону буоллаҕына дьон этэр. Киһи холкутаатаҕына туохха да кыһаммат буолан хаалар даа дииллэр. Оннук буолбат. Көтөн хаалбыт киһи оннук буолар. Трансцендентальная медитация диэн бар. Ол аата холура олорон эрэн турукка киирии, сирдээҕини барыта ыытан кэбиһии, Ол оннук дьарыкка сылдьыбыт дьону көрсөөччүбүн мин соҕуруу сылдьаммын. Холобура биир уолу көрсүбүтүм. Бэйэтэ үлэлээх-хамнастаах, бизнестээх уол. Оннук дьарыкка киирэн баран ийэтин аҕалбыт, онно балтын аҕалбыт, ойоҕун онно киллэрбит, бэйэтэ сөбүлээн. Уонна буоллаҕына сирдээҕи олоҕо бүтүннүү кэбирээн киирэн барбыт. Кырдьа билэ тыргыллы туохха да наадыйбат буолан хаалан, сирдээҕигэ наадыйбат буолан хаалан, олоҕо хайдах эрэ айгыраан, онтон дьэ өйдөнөн бабат диэн хас да сыл буолан баран миэхэ кэлэ сылдьыбыта, хайдах-хайдаҕай бу диэн. Ону буоллаҕына мин биһи бэйэбит олоҕу көрүүбүтүн этэр буоллаҕым дии, сахалыы. Сахалыы олоҕу көрүү диэн буоллаҕына орто дойду киһитэҕин. Орто дойду олоҕо сыаналаах. Ол аата киһи иһин биир орто дойду олоҕун сыаналыахтаах. Хайа баҕарар киһи иһин биир аан бастатан туран. бэйэтин олоҕун хааччынарга, бэйэтин олоҕун көрүнэргэ, истинэргэ иһин биир кыахтаах буолуохтаах. Иҥсэлээх диэн буолбатах, ону өйдүүр, онно эппиэтинэс ылынар, аһары баран хаалбакка, бэйэтигэр наһаа охсуулаах оҥорбокко, хайаан да аан бастатан туран бу киһи сирдээх олоҕун көрүнүөхтээх. Орто дойду олоҕун аҕа дьоно өрө туталлар, ыаналыыллар. Онно ол гынан баран баайыллан хаалбаттар. Баайыллан хаалбат буолуу диэн улаата буоллаҕына, онтон сылтаан дьэ бу туора табыллыбата, бу туора кыайтарбата диэн суланан, ытаан, соҥоон, алдьанан-кээһэнэн барара эмиэ соччо сөбүлээбэттэр. Холобура, Казань куоракка сылдьаммын биир ыалга киирэ сылдьыбытым. Онно эдэркээн уол, 22-лээх тохастаах, 21-дээх да уол үлэтиттэн кэлбит этэ. Үлэтэ буолла дворник үлэтэ. Олорор, тиэрэ түһэн баран, ойоҕо буоллаҕына хат бу сотору олох төрөөрү сылдьар, икки компьютерынан сүүрэ сылдьан үлэлиир. Тугу эрэ тылбаастыыр, тугу эрэ бэчээттиир. Уол буола олорон эрэн миигин кытта кэпсэтэр. Уонна этэр, Кулан, дьэ ити ойохпун хассан эйиэхэ ыытаары гынабын. Миигин өйдөөбөт диир. Мин наһаа духовнай киһибин диир. Дьону кытта кыайан тапсар, үлэлиир кыаҕым суох. Мин үөһэттэн айдарыылаах киһибин, ол иһин оннукпун. Ол иһин баара суоҕуттан дворник буолуохпун сөп. Ол ону даҕаны үлэлиирбэр баһыыба. Ойоҕум ону өйдөөбөт, ону эйиэхэ хасын ыыттахпына эн өйдөтөн биэриэҥ дуо киниэхэ диир. Аны мин суох диибин. Оннук өйдөтөр санаам суох эн эр киһигин. Иччэйлаах хат сылдьар дьахтары эн көрөн тураҥҥын маннык тиэрэ түһэн олорон хайда эрэ көрөргө үһүөргү диибин. Баарынан аһаҕастык этэбин. Туран олорон үллээн-хамсаан, ол мин оннук киһибин диэн ону өрө тутан бараҥҥын сылдьыы уохтааххын. Эн эр киһи буоларын быһыытынан бу дьиэ кэргэн тэриммитин быһыытынан эппиэтинэһи бэйэҕэр ылаҥҥын хайаан да үлэлээн-хамсаан тугу эрэ ситиһиэхтээххин, тугу эрэ оҥоруохтааххын диибин. Ол өттүн биһи хайаан да хааччына үөрэниэхтээхпит. Ол өттүн биһи хайаан да көрүнэ үөрэниэхтээхпит. Оҕолорбутун эмиэ оннук иитэн таһаарыахтаахпыт. Бэлэмҥэ иһин биир орто дойдуга лаххана олоро түспэккин. Барыта үлэлээн-хамсаан, киирэн-таххан, онно биллэн туран, албынынан-көлдьүнүнэн сылдьар буоллаххына, онтугун ханан эрэ иһин биир атара курдук өрө анньан таххар. Үтүө санааҕынан Кырдьыгынан сылдьар буоллаххына, оччоҕуна киһи ситиһиилээх буолар. Ону сорохтор этэллэр, киһи чиэһинэйдик ырыттаҕына байбат дииллэр. Киһи байбат өскөтүн баттаммыт атаҕастаммыт курдук санаа баар буоллаҕына. Баттаммыт атаҕастаммыт санаалаах киһи хаһан даҕаны кини бу материальнай өттүнэн баай буолбат. Ситиһиитэ материальнай өттүгэр үп-харчы өттүгэр онно олох кыра буолар. Тоҕо диэтэххэ баттаммыт, атаҕастаммыт санаата кинини таҥнары тарда турар. Ону өйдүөх тустаахпыт. Мин ситиһии диэҥҥэ өссө кэлэ иликпин. Ситиһиилээх буолуу диэҥҥэ өссө кэлэ иликпин. Билигин аргыый аайдык анаабын этэн иһиэҕим. Онтон сааһылааҥҥыт өйдөөн ылаарыҥ. Хороҕор буоллаҕына мин ханнык эмит өйдөбүллэри этэн иһэммин Тохтоон хаалааччыбын, тоҕо диэтэххэ, барытын илдьиритэн биэрэр эмиэ соччо үчүгэйэ суох, соччо табыгаһа суох. Ханнык эрэ хайысханы көрдөрөн биэрдэххэ, ол ол өттүгэр киһи толкуйдуохтаах. Манна билигин хайда эрэ сэрэхэдийэбин. Бу видеолар маннык чааста таххар буоллахтарына, сорох дьон көрө-көрө умнан кэбиһэллэр. Дьиҥинэн буоллаҕына, толкуйдатар киһини Санааҕа тиэрдэр туох эрэ бэйэтин көрүүтүн этиттэрэр буолуохтаахтар. Мин ону комментарийдарынан иин көрө сатыыбын. Киһи бэйэтин санаатын этэн бу маннык буолла, маннык буолар дуо гин диэн этэр буоллахтарына мин оннук комментарийдары наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, ол аата киһи толкуйдуур, ол аата киһи ырыҥалыы сатыыр. Бу киһи эттэ даҕаны барыта сөп диэн буолбат буоллаа дии. Санаа саҕан биэрэҕин, ону киһи толкуйдаан бэйэтэ илдьиритэн салгыы баран иһиэхтээх диэн. Аны дьэ этэбин дии, дьон холку турук диэтэххэ хайдах эрэ най барыы, туохха да кыһаммат буолуу диэн. Холку турук диэн дуоһуйуулаах, астыныылаах киһи бу көрбүөччү туруга диэн. Көрбүөччү турук диэн, ол аата буолла чувствительный турук диэн. Киһи чувстволаах буолуохтаах. Билин өйүнэн баран хаалбыт киһи элбээтэ, быраабыланан баран хаалбыт киһи элбээтэ. Инньэ гынан буоллаҕына, ол дьон олоҕу иһин эмиэ өйдүүр курдуктар буолан баран, дьиҥнээх түгэнэ тиийэн кэллэҕинэ, дьиҥнээх бу ыарахан күннэр, дьыллар үүннэхтэринэ игин хайдах эрэ били өй көтөн хаалар буоллаҕа дии. Көтөн хаалар диэн ол аата өй билбэт элбэх. Өй билбэт эйгэтигэр кэллэ даҕаны кини били чуур биэрэр. Тохтоон хаалар. Ол аата маны мин билбэппин. Маны биһи үөрэппэтэхпит, маны биһи аахпатахпыт диэби курдук. Киһиэхэ сылыктыыр, анаарар хатабыллаах өй баар буолуохтаах диэммин мин көрөбүн. Өй диэн сүрдээх улахан суолталаах, киһи төбөтүн олоруута хайдах оҥоһуулааҕыттан, бу бэриллибит информацияны хайдах ылынарыттан, хайдах буһаран таһаарарыттан сүрдээх улахан олоҕу суолталаах буоллаҕа дии биллэн туран. Онно ситиһиилээх киһи диэн, тыыппалаах киһи диэн. Мин көрүүбэр оннук. Тыыппалаах диэн ити тылы дьон үксэ умна быһыытыйда быһыылаах. Азартаах диэннэ холбуйан бистибит. Азарт диэннэ. Дьиҥ чахчы тыыппалаах киһи, олоххо тыыппалаах киһи. Уол үрдээх тыыппалаах эбит ээ дииллэр. Холобура, кырдьаҕастар кэлэн баран урут оҕордахпына. Бу киһи, бу киһи оҕоттон киһи таккыыһа ээ диэн кэтэхпин игин тутан көрө-көрөлөр дьэ ону маны ылыктыыллар этэ. Ону хайдах эрэ киһи өйүгэр-санаатыгар били оҕо киһи өйүгэр-санаатыгар хаалан хаалар. Саха дьоно сүрдээх ылык буолааччылар. Бу хайдах киһини, хайдах оҕонуй диэн адыр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэрэ, гиннииллэрэ, хаастаах дьон киэнэ Тус бэйэбэр киирэн хаалбыта сүрдээх элбэх. Ол оннугу истибитим сүрдээх элбэх. Онно буоллаҕына үксүн саха дьоно киһини киһилии хаачыстыбатын, киһилии майгытын ону ырытааччылар. Билиҥҥи аныгылыы этэллэрин курдук профессиональнай качествотын буолбатах. Ол кини өйүн игин буолбатах, киһи быһыытынан хайдаҕын диэн. Ата биллэн туран сороҕор эмиэ этээччилэр киһи быһыытынан үчүгэй гынан баран кыайан халайааччы буолар кыаҕа суох игин диэннэр. Ону киһи эмиэ өйдөөн хаалар. Ол аата араас-араас киһиэхэ хаачыстыбалар бааллар эбит диэн. Ситиһиилээх буолуу диэн тугу эрэ оҥоруу тас дьайыы диэн буолбатах мин саныахпар. Элбэх үбү-харчыны өлөрүү дуу, Эбэтэр улахан дьиэлээх-уоттаах буолуу дуу, үчүгэй массыынаны атылаһыы дуу, үчүгэй кыраһыабай ойохтоох буолуу дуу, ол тугу да быһаарбат мин саныахпар. Тоҕо диэтэххэ, оттон түгэнэ түбэлтэтэ диэн эмиэ баар, киһи табыллыан сөп биир өттүнэн, иккиһинэн буоллаҕына иҥсэлээх киһи байыан эмиэ сөп. Түүннэри-күннэри утуйбакка наар үлэ да үлэ диэн умса түһэн баран, кини ол иҥсэтиттэн баай буолбут дьон эмиэ элбэхтэр. Онон ороххо буоллаҕына баай-дуол дьонуттан кэлэн хаалар. Онон ити бу сирдээҕи ситиһиилэр мааныахпар дьиҥинэн тугу да көрдөрбөттөр. Ситиһиилээх буолуу диэн мин көрдөхпүнэ хаачыстыба. Ол иһин этэбин тыыппалаах буолуу диэн. Тыыппалаах киһи ол аата дьэ кини бэйэтэ ис-иһиттэн, ис-иһиттэн дьаныһан туран кэрэхсиир, дьиктиргиир, тугу эрэ оҥоро сатыыр. Дьоҥҥо дакаастаабыт киһи диэн буолбатах. Дьоҥҥо дакаастыы сатыыр киһи иһин биир кэлин тиһэҕэр диэн кулут оруолугар түһэн хаалар. Кулут. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына кини дьон болҕомтотун туһугар сылдьаахтыыр буоллаҕа дии. Дьон болҕомтотун көрдөһө-ааттаһа, умналаһа сылдьар киһи кэриэтэ буолан хаалар. Бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгын астына дуоһуйа оҥорор диэн буолбатах. Ол иһин иннэ үпкэ-харчыга атыыланыы диэн эмиэ баар буолуон сөп. Дьон болҕомтотугар атыыланыы диэн эмиэ баар буолуон сөп. Ол гынан баран най баран хаалыы диэн эмиэ баар буолуон сөп. Онон ситиһиилээх буолуу диэни киһи хайдах даҕаны бу маннык биир тугунан биир халыыпка киллэрэн этэн кэбиһэр кыаҕа суох мин көрдөхпүнэ. Бу киһи бэйэтин хаачыстыбата. Кини тугу ылсыбытын тиһэҕэр тиэрдэр, тугу туппутун барытын оҥорон ситэрэн биэрэр, араас хаачыстыбалара бэйэлэрин киэннэрэ. Ол онтуота күүстээх буолуохтаах. Олоххо дьаныара диэн. Билигин холобура кыһыл тылынан кыырыы элбээтэҕэ дии. Бэйэтэ тугу да билбэтэх-көрбөтөх, олору тоҥор диэн амсайбатах, итиигэ буспатах, сылайа үлэлиир диэн үчүгэйдик билбэтэх, атаҕастанар, баттанар диэн эмиэ амсайбатах. Аҥардас били аныгылыы эттэххэ теоретическай билиинэн үөрэтэр даҕаны оннук кэпсиир-ипсиир да дьон элбэхтэр буоллаҕа дии. Ол иһин саха киһитэ бу бэйэтин айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун дьону сатаан арааран билэр, сирэр-талар диэн буолбатах. Бу киһиттэн киһи кырдьык тугу эмэ туһаныа эбит ээ диэн Дьиҥ-чахчы билбит-көрбүт, бэйэтэ этинэ-иһиинэн амсайбыт, айылҕаттан этиттэрбит, айылҕатын кытта ситимнээх дуу, эбэтэр тус олоҕунан билбит-көрбүт дуу диэн. Биһи билигин хайдах эрэ мин көрдөхпүнэ үөрэнэр дьоҕурбут арыый мөлтөх оҕус. Олоххо үөрэнэр дьоҕурбут. Туохха үөрэниэхтээхпитий диэн. Холобура, бастатан туран, биһигини дуоһуйууга үөрэппэттэр. Тугу эрэ ситиһэ сатыырга наар үөрэтэллэр. Бэйэни сыаналыырга үөрэтэллэр оҕо эрдэхтэн. Онтон олохтон дуоһуйар диэҥҥэ, олоххо махталлаах буолар диэҥҥэ холобура, оннук үөрэхтэр суохтар. Дуоһуйуу дьиҥинэн тас эйгэттэн тутулуга суох. Бэйэҕэ эрэллээх буолуу эмиэ тас эйгэттэн тутулуга суох. Ол эн массыыналаах буоллаххына, бэйэҕэр эрэнэр буоллаххына, хайдах эрэ тутах оҕус. Эбэтэр улахан баараҕай дьиэни туттан бараҥҥын онон эрэ эрэнэн олорор буоллаххына эмиэ тутах оҕус. Бэл диэтэр оҕолоргунан эрэ эрэнэн олорор буоллаххына эмиэ тутах оҕус. Эрэл бастатан туран, эрэл итэҕэл бастатан туран искэр баар буолуохтаах. Кимиэхэ эрэ итэҕэйэбин, туохха эрэ итэҕэйэбин диэн буолбатах. Итэҕэл диэн туохха эрэ итэҕэйии буолбатах. Итэҕэл диэн сырдыкка, үтүөҕэ, киһи ис-иһиттэн Уурдум мин манна итэҕэйэбин, манна итэҕэйбэппин диэн араарыыга буолбакка, эрэллээх итэҕэллээх турук диэн. Ол буолуохтаах. Ону өй киһитэ олох кыайан өйдөөбөт. Баҕайы хонуктаата Казахстаҥҥа кинигэбин ыыттым. Онно дьон хакаастаабыттара. Ону биир киһини кытта билистим. Антах Кэриэй уола, элбэх дириҥ киһи Виктор Цой ханан эрэ арааҕынан аймаҕа быһыылаах, бииргэ олорбуттар, игиннээбиттэр. Кини Виктор Цой эбэтин кытта. Ол киһи буоллаҕына этэр, ээ, это кинигэлэргин ыытыыт диир. Манна ааҕыан баҕалаах киһи элбэх диир. Кинилэр буоллаҕына үксүгэр ааҕан бараннар билбит курдук сананаллар диир. Оннук дьон элбэхтэр диир. Ону күлэн кэбиһэр. Ону ити эппитин өйдөөн истиҥ эрэ. Кырдьык оннук дьон билигин элбээтэ. Ааҕан баран билбит курдук сананар. Уонна бэйэтин олоҕор буоллаҕына ыарахаттар тиийэн кэллэхтэринэ туох араатын биричиинэни көрдөөн киирэн барар. Ыараханы туоруу сатаабат. Олоро билигин арахсыы элбээтэ дииллэр. Тоҕо элбиирий? Бастатан туран урукку сыһыан эргэрэн хаалла. Урукку сыһыан эргэрбитэ диэн ыллаата буоллаҕына, урут оттон олох былыр илии тутуһан холбууллар буоллаҕа. Оҕолору эрдэ холбоон кэбиһэллэр, онтон сэбиэскэй бириэмэҕэ семья, ячейка общества диэн көрүү-истии бөҕөтө, табаарыстыһуу тигин профкомҥа көрүүгүн дьэ оннук көрөн-истэн, үүннээн-тэһииннээн Сылдьан баран 90 сыллардаахха кэлэн эмискэ хайа да аһах буол. Баҕар күн да аһассын араҕас, ким да эйиэхэ наадыйбат, бэйэҥ билэҕин, бэйэҥ көрөҕүн диэн. Ол аата урукку күһэлэҥ, сыһыан хайаан даҕаны тулуйуохтаахпын, хайаан даҕаны олоруохтаахпын диэн сыһыан сүтэн хаалар. Ойох ыллыан, кэргэн таҕыстын даҕаны тиһэҕэр тиийэ олоруохтааххын диэн өйдөбүл сыыйа-баайа суураллан хаалар. Ол суураллыбытын кэнниттэн буоллаҕына аны атын сыһыан диэн. Сыһыан атын көрүҥэ туох эбит? Инньэ гынан буоллаҕына кыратык ыарахан кэллэ даҕаны мин киһим буолбатах эбит. Куһаҕан киһи эбит. Эп арахсабыт оччоҕуна диэн. Мин көрдөхпүнэ, Орто дойдуга саамай улахан киһи үөрэҕэ алтыһыыга барар. Эр киһи дьахтар алтыһыытыгар, эр ойох алтыһыытыгар. Онно дьоттон биллэн туран бэйэтэ ис буолбат киһи киниэхэ хайдахтаах да бэйэлээх киһини аҕалан биэрдэххинэ иһин биир Туора куһаҕанын булан ыла туруон сөп буоллаҕа дии. Ити үрдээ дириҥ эйгэ бу сыһыан диэн билигин. Манна биһи аҥардастыы быһа этэн биһэр кыахпыт суох, хайдах даҕаны. Оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн хас биирдии ыал киэнэ тус-туһунан. Ол гынан баран, ол гынан баран манна син биир киһи иһигэр Ылынарга үөрэнии хайаан да баар буолуохтаах. Бэйэ-бэйэни ылына, ылынса үөрэнэргэ. Айылҕа хоруйан булан араас-араас дьону холбуур. Атын-атын дьону холбуур. Бэйэлэрэ майгынаспат. Онто кэнники дьэ бэйэ-бэйэлэрин билсэн, аалсан, били муж и жена, одна сатана диэбит курдук дьэ иккиэн биир тыыҥҥа киирэн хаалаллар буоллаҕа дии. Онно иһин биир хайа эрэ эйгэҕэ хайата эрэ баһыйар буолар, хайа эрэ эйгэҕэ хайата эрэ мөлтөх буолар. Ону өйдөһүү диэн баар буолуохтаах. Өйдөһүү, бэйэ-бэйэни ытыгылаһыы, ылынсыы. Дьэ билигин кэпсэтиибит ол туһунан буолбатах. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит буоллаҕына ити ситиһии диэҥҥэ. Ол аата ылан, холобура, үчүгэйдик өссө чопчулаан көрдөхпүтүнэ, киһи ис бэйэтин майгытыттан, игилититтэн, бу характерыттан тутулуктаах. Холобура, күөс курдук өрө бэдилийэн оргуйан таххан баран уостан хаалар дьон баар буолаллар. Туора дьиэ киирэр кинилэргэ оо дьэ маны гынар эбиппин, ону оҥорор эбиппин диэн. Уонна дьэ санаа бөҕөтө түһэн, дьэ ону гынар эбиппин, маны хамсаныах курдук буолан иһэн, сотору буолан баран уостан хаалар. Э интэриэс суох буолан хаалла диэн. Ол аата эмоциональнай киһи диэн. Ону киһи майгытын көрүнэн, бэйэтэ майгытын көрүнэн үлэлэһиэхтээх. Хайаан даҕаны үлэлэһиэхтээх, бэйэтин кыайаатыахтаах. Баан ийэ дойдуга киһи атын киһини кыайар кыаҕа суох. Бэйэҕин кыайыахтааххын, бэйэҥ мөлтөх өрүттэргин. Оччоҕуна кэҥээн-хаҥаан, уоскуйан, холкутаан, Дьиҥ хаама улахан ситиһии диэн оттон дьол туругар тиийии буоллаҕа дии, махтал туругар тиийии буоллаҕа дии. Киһи барыта үчүгэй, наһаа үчүгэй диэн буолбатах. Орто дойду буолан баран иһин биир очурдаах, охсуулаах. Ону хайа да кэмҥэ иһин биир. Бу олоххор махталгын, дьоҥҥор-сэргээр махталгын, төрөөбүт дойдугар махталгын, Ону сүтэрбэт, чиҥ туруктаах буоллаххына, оччоҕо дьиҥ чахчы дьэ ситиһиилээх буолаҕын. Өссө төгүл этэбин, ситиһии диэн тас көстүү буолбатах. Тас ситиһиилэр буолбатах. Эн баҕар сүүс төрдүк үөрэхтэн, ону ким эрэ ситиһии диэн ааҕыаҕа, ол гынан баран искэр эн дьоло суох буоллаххына, Тус бэйэҥ иннигэр эн туох да ситиһиитэ суох буолар буолла. Сөп. Сөп толкуйдаан көрүҥ, санааҕытын этин. Бүгүҥҥү санаалар инниктэр. Онон тоболхойон истибиккитигэр махтал.